Al-Fatihah. Iya, tenang. فإثم عظيم وحكم كبير. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. فمن ذا الذي يقوى على محاربة الله ورسوله؟ نعوذ بالله تعالى من المقت والبلاء ودرك الشقاء. وقد لعن الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه. Adapun bermula muamalah berusaha بالربا dengan riba, فإثم عظيم, maka adalah dosa yang sangat besar sekali, وحوب كبير, dan kesalahan yang sangat besar. قال الله تعالى, ujar Allah Ta'ala, hai mereka-mereka yang beriman, takutlah kamu kepada Allah, tinggalkanlah riba, jikalau kamu itu ada mempunyai iman. Jikalau kamu tidak memperbuat larangan Allah itu tadi, artinya masih mengerja riba, maka tunggulah siksaan daripada Allah dan doa-doa laknat dari Rasulullah. Siapakah yang sanggup menyandang siksa Allah dan doa-doa laknat dari Rasulullah? Semoga kita semua dilepaskan Allah daripada murkanya dan balanya. Pahumaan habis, rumah habis, ini habis. Karena gawian riba. يمحق الله الربا. Ya kan? Adapun lurung cagar sugih, ويربي الصدقات. Sadaqah. Nya kalau urang nang bariba-ribaan itu, parasanya dengan riba nitu sikap sugih. Lamun bababari basadakah, parasanya maunai nang ada, padahal ujar Tuhan sabaliknya. Basadakah itu manyugihakan, riba itu mahabisakan nang ada. Bisa. Tapi apa tu, يمحق fi'il mudhari, bisa sigra, sigra habisnya, bisa dulu tambah, dulu tambah, lanjuran, dang, bakajutan. No. Quran dilawan. Ada urang nang katuju basadakah, haram sakalinya, nitu nang ويربي nang disugihakan Tuhan. Urang nang manggawi riba, habis lalu. Dan salama nitu tamakan kita urang aja. Bisa. Apa? وجهات أكل أموال الناس بالباطل كثيرة. Adapun jihadnya mamakan harta urang nang tiada sabanarnya, banyak banar jihadnya nitu. وقد نهى الله عن جميع ذلك, samunyaan nitu dilarang Tuhan, haram. بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ya. Hai orang yang beriman, lamunnya kada baiman, kada dipenderi Tuhan. Nya nang dipenderi ini urang nang percaya, urang tapercaya lawan Tuhan. Apa ujar Tuhan nurut ya Allah. Ha? Urang tapercaya lawan Tuhan, ujar Tuhan ini nurut inya. Inya percaya. Lamun bunyinya percaya, bah disuruh Tuhan kada gawi, ditangati Tuhan pa iyanya, itu paparcayaan. Paparcayaan. Nah, kada percaya, kada paparcayaan. Janganlah kamu, hai urang nang baiman, mamakan harta kamu antara kamu dengan tiada sabanarnya. Kada baakad tamasuk jua kalo. Ha? Nah. Famin jihati akli amwalin nasil batil jami'u ma ya'khudhu salatinudh dhalamatu wa a'wanuhum min amwalil muslimin jibayat wal muqus wal usyur wa dzalik. Di antara memakan harta orang dengan tidak sebenarnya, yaitu keseluruhan apa-apa hartanya yang diambil oleh sultan yang zalim dan pengawannya daripada harta orang Islam, minal jibayat, daripada jibayah. Napa jibayah? Jibayah itu napa? Hah? Hah? Jibayah mengambil hasil bumi orang. Wal muqus, ya kan? Ya kalo? Parparannya kah? Ya. Uang upati, uang kepala, wal usyur. Nah, mengambil persenan-persenan dari hasil orang jual beli dan lainnya. Semua itu adalah Allah nang maharamakannya. Habis ya. Allah nang maharamakan, terserah aja. Makai kah hukum Tuhan tu kada kah, terserah aja. Wa dzalika muharramun syadidat tahrim. Haramnya itu luar biasa. Wal ma'khud minal harami suhti alladzi la syubhata fih, dan termasuk haram yang artinya tidak ada syubhatnya, nang haram 100% bujur, nang kadada hilapnya lagi. Wal makkasu wal usyaru minal muta'arridina li sakhatillahi wa maqtih. Orang nang manggawi itu tadi menentang, berani menghadang marah dan murkanya Allah. Pasti kena Tuhan sarik ta. Cuma kada tentu pang situ sini, model tadi yamhaqu. Riba itu kada tentu situ sini habisnya, bisa aja dulu 10 tahun, 20 tahun, hanyar lanai lalu. Kada nang mesti situ sini, yamhaqu fi'il mudhari kalo lil hal wal istiqbal, bisa wayahini, bisa kah kena. Nang kaya urang basadakah jua tah. Basadakah unda aja 25 tahun sudah basadakah terus hari-hari, kada sing sugihan. Inya Tuhan bajanji tu wa yurbi fi'il mudhari, bisa aja 50 tahun hanyar kena. Kada nang situ sini pang. Jadi kita lamun kada tahu masalah fi'il mudhari, sangkan sigra. Jadi imbahnya 20 tahun sudah basadakah, kada mau sugih aja, jua unda aja. Hajan dusta sako aja Tuhan. Nah, iya. Gitu urang fi'il mudhari lil hal istiqbal. Ya kah? Bisa aja kena. Ha? Kaya doa jua tah. Ya kalo? Nang Fir'aun tah. Harus banar kalo Fir'aun itu bunyinya. Lalu nang mendoakan Nabi Musa dan Nabi Harun berapa puluh tahun? Hanyar kabul berapa? Nah, ada 40, ada 50, ada kan? Hanyar ternyata kabulnya. Hah? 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 Jauh ka Acil ja bila diamalakan sehari, ada nang malam, ada nang siang, hantam keduanya, malam sekali, siang sekali, ya Allah, asing sugihan jua lagi, akhirnya Tuhan kada berjanji situ sini pang. Ada tasawuf, nanya orang tasawuf lain pahamannya. Ujarnya janji Tuhan itu sigra. Kada bakena lagi. Jadi nang itu situ sini jua. Situ sini kita nih handak membaca Jawa Katil lalu tabaca. Tabaca itu siapa nang mengabulakan? Amun Tuhan kada ngabulakan, handak aja, handak aja, kaya sarawin handak tarabang, kapak, kapak. Bat tangah hari jar raja pabila lagi tarabang, handak banar aja. Tapi kada kawa. Imbahnya tabaca, kabul sudah. Jadi ujarnya tasawuf itu pabila handak, pak, iya tah. Model kaya ini nah, handak babuncalak, tabuncalak, kabul. Handak bapajam, takijim, kabul. Berapa kali kabulnya? Ada kalu kita handak babuncalak, ada kalu. Ha? Badiri, baduduk, bagarak, badiam, ada kalu handak. Samunyaan garetek kalo, garetek tu dikabulakan, buktinya hasil terus. Handak ruku hasil, handak itidal hasil, handak sujud hasil, handak babacaan hasil. Handak kada babacaan hasil jua, jua unda jar hiih jua. Ha, napa lagi tah Tuhan tah, napa lagi? Yas'aluhu man fis samawati wal ard, kulla yaumin huwa fi sya'an. Maminta lawan Tuhan samunyaan ini, ada nang dengan lisanul hal, ada nang dengan apa? Lisanul maqal mamintanya. Namun Tuhan itu mangabulakan tarus. Nah itu. Jadi urang sufi itu ibnul waqti. Inya mamandang nitu tadi, nah, mandang nitu nah. Nah, tapi nang wajib digawinya jua sembahyang, digawinya jua puasa gawinya. Cuma ibadah sunatnya, ya nitu tadi sudah. Nah, masyahadah nitu. Masyahadah, musyahadah, ya nitu sudahnya. Maka musyahadah ini ibadat sir di luar, di dalam daripada batin lagi. Harat lagi, sedangkan ibadat sir aja sudah, nah, ibadat batin aja sudah, anu, kada kawa malawan ibadat zahir nang kaya gunung, apalagi nang itu. Ini kada katahuan oleh malaikat, dimapanya nak nulis? Munnya kada tahu, siapa nulis? Bakasnya macam apa? Bajikir jua dulu muntung tuhuk, bajikir macam-macam, lalu hancur jikir tadi, masuk ke hatinya, jadinya muraqabah. Hancur pula muraqabah, hanya musyahadah. Ada nang samalaman aja dapat makam nitu, ada nang bilang samenit aja, ada nang bah tadapat lawan paguruan langsung dapat. Sabab itu lawan Tuhan kada bawaktu. Inna dzalika alallahi yasir, wa ma dzalika alallah bi aziz. Nang ngaran surga dunia tah iya, musyahadah nita nang waliman khafa maqama rabbihi jannatan, iya nita. Ini nang mamadahakan ini nah, nang mamadahakan haram, nang mamadahakan kada bulih ini Tuhan. Kitanya aja lagi. Waqad warada, dasar anu pang, ya, ini kelihatan pang, mautangi urang banih sebelek bayarnya. Dua, ya kah? Belek, sebelek paung bayarnya dua. Mun mahadang kena napa? Mangatam pulang 10, bayarnya lawas pang. Anu pang dasar pina sugih pang pinanya, tapi coba lihat kena. Pahumaannya gin kasarukutan. Inya sudah sampai masanya Tuhan mamadahakan nang yamhaqu nitu. Ngaran habis lalu nitu. Nah, jangan manyariki tuan guru lah. Ini Quran, mengatakan Quran. Bujuran. Nah. La ta'kulu, fi'il nahi lo. Ha? Adakah qarinahnya tak? Kadada. Kembali kepada asalnya. Ya kalo? Nahi itu napa? Ya kalo? Ya kalo? Nah. Litahrim. Mbah kadada qarinah lain, ya kalo lah. Litahrim nya sudah. Urangnya sudah baiman nih, baiman, sudah baiman lawan Allah, baiman lawan Quran, baiman lawan Nabi, baiman lawan hari kiamat, baiman lawan apa, kitab, baiman lawan macam baiman sudah itu. Dipanderi munnya kada baiman, nah, urang kada bisi talinga itu nah, didangari, dipanderi. Talinga hatinya kada ada. وقد ورد في ذمهم وشدة عقاب الله لهم أخبار كثيرة. قال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة صاحب مقص. Sama sakali kada malihat surga urang nang bagawi nitu. Habis ya. Malihat aja kada, apalagi masuk. Nih. Kada gagampangan. Siapa nang baucap ni Nabi? Nabi nitu wa ma yantiqu anil hawa in huwa wahyun. Nah, matinya nang dipanderi ini urang nang baiman, baiman lawan Nabi. Kaya membaca salawat jua tah. Salawat itu jar, apabila kita membaca, malaikat itu disuruh Tuhan menulis jangan polpen biasa, jangan tinta biasa, jangan kertas buku biasa. Ambil amas, tintanya amas, polpennya amas, bukunya amas. Khusus nang ditulis lawan itu di buku situ salawat aja. Nang lain pada salawat, lain, barang aja bukunya. Ha, percaya lawan hadisnya nih. Di mana jar? Coba buka Taqribul Usul li Tashil Usul. Taqribul Usul li apa? Taqribul Usul li Taqribil Usul. Coba baca. Ada situ. Bicara fadilat salawat. Karangan Sayyid Muhammad Zaini Dahlan. Ada jua lah. Pangan artinya hebat banar kalu tah. Kan biasa kalu kita tuh apabila melihat urang tah lah nang handak menaikkan nang artinya tanda ngaran nang misalnya peresmian tah, lawan tinta napa? Hah? Spidol napa? Warna napa? Emas. Nah, nang tahan napa? Kaujanan, tahan kapanasan, ya Allah. Hah? Nang kada luntur, kada turuh, no. Apalagi nini, lamun mulai nang anum-anum ni, nang baluman balik nini lah, mendangar nini salawat aja dibacanya, salawat aja malam siang. Untung bananya. Model si Eron ini nanya kada bapander urangnya, umanya abahnya 100% ridho, kada bisa umanya abahnya tu menggaduhi anak enggaknya mesam aja. Nah, nang anaknya pulang pendiam, kada boleh bapander. Hah? Solah di sini bang, Allahu Akbar aja solah bang johor. Inya baangkat takbir jua, Allah. Habis belaluan johor tadi. Adingnya Haji Yusuf. Nang tadi nang ditanam tu lah. Kadinya nang bisi kitab. Ada catatnya, ada kah bisi kitab? Kada adanya pada cara kitab. Nang kitab bilang setengah lemari. Adalah jadi guru, guru apa adanya. Inya sudah tulisannya kaya itu, Tuhan namanya, kalau tulisan Tuhan nang iyanya. Terus itu lamunnya nang anu, biar nang anu dibari Ismul Azam sudah. Siapa? Siapa? Bal'am bin Ba'ura. Biar anu harat banar ilmunya, barsiso. Napa? Tanganga jua, masih kafir jua. Nya tulisannya, ba iblis tu pang abid, khazin, wali, alim, napa-napa pangkatnya di langit yang ketujuh itu ada tulisannya. Coba buka tafsir Jalalain. Tafsir apa Jalalain, Sawi itu ya kan? Ada kan yang di langit nang itu, nah, tetalnya iblis tu tetal, tetal. Tetal nang ngarannya kan tetal tu lain pada ngaran. Ya kalo? Model ikam jua nah, ya kalo? Al-Alim, Al-Abid, tetal kalo? Al-Qahar. Ya kalo? Ya kalo? Hah? Iya. Nah, nang iyanya ngarannya iblis. Inya kada tahu nang iyanya ini, nang asli nih. Iblis tu urang nang jauh dari rahmat, urang nang diusir daripada rahmat. Nitu nang bujur-bujur ngaran asli, nang asli lo tah. Nitu awas barang tiruan. Nah, kita ni kada tahu lagi, ya kalo lah. Kada tahu kita lagi Kan'an anak siapa? Ham. Ya kalo abahnya ditulis baiman, anaknya Ham. Ya kalo? Abu Lahab, Marina, ditulis kafir. Nang kamanakan apa? Nah, ditulis baiman, ya kalo? Ha? Ya kalo? Fir'aun ditulis napa? Kafir. Nabi Musa pang siapa nang tuhuk maragu mulai halus, mulai nang menyusun itu, siapa maragu? Fir'aun. Sakalinya Nabi Musanya nang baiman, Fir'aunnya Ham. Musa Samiri pang siapa nang maragu? Jibril, Jibrilnya nang baiman, Musa Samirinya kafir. Samunyaan kan nang tahunya nene. Kita ini banyak kada tapikirakan kamari, nang kita pikirakan dimapa supaya duit babanyak, dimapa supaya makan nyaman, supaya guring mau, dimapa supaya jangan sing garingan, dimapa supaya jangan sing matian. Nitu pikiran ka situ aja, ka situ aja pikiran. Bujur kada? Bujur kada? Sadar kada? Nah. Ini maaf aja aku nih pina takaras ya, darah naik banar. Ini asa ramuk ya. Asa ramuk sekali kapala kasing guringan lalu. Asa ramuk. Jadi dimaklumi aja lah. Urang nang kaya ini, urang nang 220 labih ini dimaklumi aja. Bapaham-paham aja nang lain tak. Masih anu napa mengaku kada? Nah, pikiran kita banyak melayang ka sini. Kada tapi tapikirakan nang tugas sorong sahari-hari, tugas lawan Tuhan. Ya kalo? Hah? Nang nini nah ingat kah kada kah nah? Jarang jua ingat nih. Maku kah kada kah nang jarang ingat nih? Nang kaya kita nini samunyaannya ada ampunnya. Ruh siapa nang cagar mawarisnya? Azrail. Hinak kita ni nah. Azrail cagarnya mawarisnya, ambilnya. Ya kalo? Kullu nafsin dzaiqatul. Nah, ada lah bisi ruh nang diambil urang jua. Kada bisi kita. Harta pang? Hah? Urang bisi bini, bisi anak, bisi uma. Anaknya laki-laki. Berapa umanya dapat? Hah? Saparanam umanya dapat. Jadi lamunnya 6 juta, berapa uma dapat tak? Kita bininya pang karena ada bisi anak. Saparlapan aja. Jadi tabanyak siapa? Banyak uma, bininya saparlapan aja. Ya kah? Jadi lapan lawan anam. Masalahnya jadi berapa? Lapan lawan anam, pabila ada lapan, 24 am tak. Maka itu aja bilangnya, pabila ada lapan, 24. Bilanya 12, bila ampat apa? Bila anam, 12 lah. Bila ampat lah, Pak. Ya kah? Itu jua kah? Nah, ini ada saparlapannya, 24. Jadi dibagi 24 dulu. Kita hitung aja seluruh hartanya misalnya 24 juta saja. Ya kah? Nah, 24 bagi anam. Nah, jadi lapan lah. Ampat. Nah, 4 juta umanya. Lalu 24 bagi lapan. Nah, 3 juta siapa? Bininya, anaknya laki-laki, kukut darau. Ya kalo? Asabah kalo? Ya kalo? Laki-laki anak, amunnya laki-laki pang sikung, bini-bini dua. Bagi berapa? Ampat. Ampat kalo jadinya, balaki-laki dua, lidzakar mislu hadzil. Nya lalakian tu kan dua kalo bisi biginya. Ya lah, bagi ampat kalo. Nah, jadi si laki-laki, berapa sisanya kira-kira? 17 lah. Nah, bagi berapa? Bagi ampat lah, ya tak? Berapa kata saya pokoknya. Bagi ya dulu rinciannya itu. Lalu limbahnya si nang sanak laki-laki tadi narima sudah nyikitnya dua per tiga ya kalo? Ya, dua per tiga lah. Dua bahagian kali si bininya. Kasian lawan adingnya nang bini-bini ini nih. Mana bini-bini, mana sedikitnya. Dibariakan misalnya, boleh. Asal terima dulu hanya bariakan. Mun kada diterima nang dibariakan mana bandanya, kada sah pulang hibah. Ya kalo? Biasanya anak nang laki ni zuhud urangnya. Kada nang jujut kah. Terima dulu. Han habis kada hartanya. Nang ditakuni Tuhan, di mana pokoknya, ka mana gunakan? Siapa nang ditakuni? Bini nitu kah, uma kah, anak kah? Si urang nang matinya nang meninggalkan harta nini, ini yang ditakuni nini, seorang bahagian ditakuni urang, nang nyamannya, oreng. Nah, itu ngarannya urang tu pintar banar hidup. Nang sakitnya ditakuni seorang, nang nyamannya urang. Ya Allah, mun anak tu bujur aja seorang, anak seorang. Urang punya. Ya kalo? Awak pang, Oh, nang idung mancung, mata galak, pipi kancang. Ya lah. Ha? Muntung pulang belahannya ibarat bulan sepanggal, bulan sabit. Ya, rambutnya pulang ikal mayang. Bah, kata lagi ya. Maaf nah, sepalih panat jua. Bah, pipi burit kau kancang. Lagi ya. Ya kan? Ha? Bah, pipi nah. Atau lagi ya. Bahnya mati. Tikus saja lihati dulu sampai 3 hari. Ulat kada. Ham, siapa nang maambilnya? Ulat liddudi wat turab, ujar talakir. Gasan tanah lawan ulat, ulat pulang maambil. Jadi makannya ulat ada lagi bisi. Ah, kada ada bisi awak pulang. Ya. Hah? Nah, awak habis pulang makan orang. Pabila nini limbahnya innalillah, ya, wahini kah, malam ini kah? Langsung, sigra sunat hukumnya maurus mayat. Ya kalo, tajhizil mayat sunat basigera. Model tadi nah, dong, Allahu Akbar, Allahu Akbar mati. Nah, Allahu Akbar asar pulang, selamat. Nah, sunat pulang, laju banar kalau tadi. Nah, bung sini itu tanda orang surga, itu tanduannya nang kaya bajalan. Nya Tuhan jua kalau maurus itu, nah, amunnya pina tahalang-halang, tahalang-halang, tahalang, nang nyata dulu kabaratan tah habis itu. Nang nyata kada tahu lah kisahnya. Cuma kaya itu, amunnya laju jar kisahnya tanda dah sudah. Sunat jua dilajuakan kisahnya. Allah. Lamun Syekh anu Ismail apa, astagfirullahaladzim, Hasan Yamani, paguruan guru bangnya. Lah meninggal hari Jumat disembahyangkan baasar. Aku alhamdulillah umpat sempat menyembahyangkan kifayahnya. Waktu sebelum sana pang ada. Anu, urang nang di sini bapaling aja kada kawa awak. Nah, itu aja nah. Janazahnya aja nang keluar sampai ke mana? Ka Mualla. Kada kawa lagi musti handak bajalan, kada kawa sasak. Nah, janazahnya aja nah bajalan di atas kepala urang. Oh, kutub. Padahal sidin urang kematian kada bisa melawat, urang artinya bapengantin kada bisa pasaruan jua. Terima tamu gin sidin kada tapi terima jua, enggak bunyi garing, enggak bunyi garing, enggak bunyi dokter nunggui. Kada tapi gaduhi lawan makhluk nih sidin. Sidin tu tamu sidin Allah, anu Rasulullah nah. Tamu sidin ka Rasulullah, jadi an-nabiyyu aula. An-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. An-nabiyyu aula. Han. Habis pulang awak ya kalo. Kalau roh napa tadi? Malakal maut. Kalau duit, nah, keluarga ya kalo. Awak, ulat. Lalu kita nih baudu, mandi wajib, anu, sumbahyang, baistinja, ya kalo. Banyak kalo pahala-pahala ibadah nih. Ya kan? Siapa nang maambilnya sakalinya? Siapa nang kita hirii, nah itu sakalinya maambil. Siapa nang kita tipu, nah itu maambil sakalinya. Siapa nang kita sambati. Maka bilang siang malam ada aja nyambati urang ini. Katuju banar muntung ini, inya pabilanya bakawan duduk tu badua, lalu ada aja nyambati urang. Handak manyarongon, kada kawa, ulun balum sampai makomnya lagi jar. Ada aja manyambati urang ini. Diambil urang pulang, lamun diambil urang pulang pahala ini. Iya nang ujar Nabi ta, nyawa tahukah siapa nang bangkrut? Ujar sahabat, amun bangkrut pahaman ulun ne nang kada baduit kah? Lain jar Nabi, kada, nang ngaran bangkrut tu iya nitu tadi. Banyak bisi amal ibadah sampai di padang mahsyar, tapi inya bisa membuli urang, bisa dustai urang, bisa menempeleng urang, bisa menggibit urang, bisa menyumpah pisuh lawan urang, bisa mengupat urang, mehiri'i urang, apa ya kah? Ya kah? Nah, lalu dibagi-bagi pahalanya, habis. Limbah itu dosa urang tu diambilnya pulang. Nah, itu nang ngaran bangkrut, jangan. Apalagi nang baibadat pengoler jua, menyambat di urang nang iyanya kaya wajib. Duduk-dudukan tak di mana-mana, di mana kah ada kena tak, apalagi sambil tetawaan pulang. Habis pulang, nah, nini nah ingat jua kah nak? Ya kan, mun kita berasa jarang ingat, mengaku kada. Kenapa lawan pikiran tadi nah, enggak itu aja, dimapa supaya sugih, dimapa supaya jangan garing seumuran, dimapa jangan sing matian. Maka kaya itu aja kan akan memikirkan, dimapa supaya, nah, ya kok harta kita nih halal, dimapa supaya nang ditinggali kena inya jadi urang paibadat, ya lah, jadi urang nang mangganang lawan nang meninggali, ya lah, dimapa supaya nang ditinggalakan nih sabar, dimapa nang ditinggalakan nih supaya inya ridho, ya kalo tah, itu kalo nang diurusi tah. Ha? Dimapa supaya malakal maut nih maambil napa? Paham kena kawa dipenderi malakal maut nih. Munnya kawa dipenderi nyaman kalo. Ya malakal maut, dah datang handak maambil, lamun asalnya pian nang maandak, aja pian nang maambil. Sadar aja malakal maut kada unda asal masukakan mundur inya. Amunnya kawa dipenderi itu nah, dimapa supaya kawa sapamenderan ngarannya nah. Jangan lawan malakal maut sapamenderan. Sudah baandak dan inya kada babau. Kalau pang babau ada dulu, nu kada adanya tang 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 mintu aja. Tinggal lagi nang tadi ibadatnya biasanya pengoler. Ibadat jua ya nih rajin jua makanan haram. Adalah pahalanya. Apalagi pakaiannya apaan, apalagi tempatnya apaan, datang lima terima. Nang apa nang dibagi-bagi kena? Sorang gin kada bisi, pada dosa urang nitu kena nang diunjuk lawan sorang. Iya, nang kada ada kisah lagi ya. Bah duduk badua nyambat urang, bah duduk badua ngesakan urang, duduk badua mawiritakan urang. Sakata aja, ya nih, sakalimat aja, kata-kata kada nang kada bapaedah, rezeki kita bajauh. Syarah. Nang sahibu muksin tadi. Qala alaihi salam, "Inna sahibal muksi finnar." Ya. Wa min akli amwalin nas bil batil ma yuqadu zulman bil ghasbi wan nahbi was sirqati wal khiyanati fil amanat. Setengah daripada memakan harta kada halal jua pulang, yaitu nang diambil secara zalim dengan rampasan, rampukan. Arti rampuk ta, urang nang ampun harta ta inya melihat aja, rampuk ngaran itu bahadapan ya kan. Mun inya tu rahatan lengah ngarannya sualing. Kenapa jadi sualing jar? Rampasan ya. Wasirqati, nah, ya ini sualing nih. Korupsi masuk. Wal khiyanati fil amanat. Itu bahasanya benar ya. Wal khiyanah fil amanah. Nah, itu. Culas pada tugas. Mulai pukul 10 sampai pukul 11. Berapa? Sejam aja potong. Napa kasihan kurang? Kada kaitu kada. Han, khianat ngarannya nita. Amanah nene. Wa ma yaqtati'uhu wa ma yaqtati'ul insan min amwalin bila ilmin. Apalagi nang maambil harta urang dengan memakai sumpah nang palsu. Artinya putusan nih, siapa basumpah, inya ampunnya, wani basumpah pada inya, padahal sumpahnya itu apa? Nah. Mun takarubut pang nang sagala nang kaka ini nang dilarang-larang ni takarubutan banar sudah, takarubutan banar sudah. Nah, tinggal anu ya lagi lamun bala talah pada-padanya berdoa, ya Allah turunakan, turunakan. Nah, sampai masanya Tuhan mengabulkan, rasai ya sudah. Rasai ja, jangan badaur-daur rasani. Nang manurunakan, nang maminta turunakan bala kababanyakan. Nang minta tolakakan katapi ada, matian jua nang tangah malam bangun nah, katapi ada lagi. Wa syahadati zur, ya kalu saksi nang palsu nintu jua. Wa qad qala alaihi wasallam, "Man zalama qida shibrin minal ard tuwwiqahu min sab'i ardina." Barang siapa mengambil anu, sakilan, sakadar sakilan tanah urang, ya kah? Niscaya diulahakan kakalung kena lawan inya, ya kah? Nang sakilan itu, tapi ditatak sampai tujuh lapis. Sakilan tapi tujuh lapis, uma. Hah? Sedangkan urang nang balum bisa gin tulak haji nah datangnya kada bisa baalpi, lalu baalpi uma sakit penggulu, penggulu sakit barat. Apalagi nini uma sakilan, apalagi sahektar kali tujuh. Tujuh napa? Tujuh lapis dikakalungakan, batiti di siratal mustabau. Artinya mentabau lalu am. Nah, iya nini nih. Nang maalih napa nini? Galangan. Di Padang tu kan galangan kala. Sakilan aja nih. Ittaquz zulma fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Gelapnya luar biasa pulang urang nang tadi nang maambil harta urang, tanah urang tadi. Wa qala sallam, la yahillu li muslimin ayyakhudha asa akhihi bi ghairi tibi nafsin minhu. Kada boleh kita manjapai tungkat saudara kita kacawali inya senang dijapai. Jangan dikulai-kulai, kecuali nang ampunnya sanang inya. Wa qala dzalika li syiddati ma harrama Allah min malil muslim alal muslim. Qala Rasulullah fi sirqati la'anallahu sariqa yasriqul apa, baydata kah? Ya kah? Baydah kalo nang intalu nih. Bay kalo, lamunnya bi putih maknanya lah. Lamunnya bay telur ngarannya. Guru Adul kada mau nyambat napa? Intalu telur jar. Nah, aja Guru Adul lah. Fatuqta'u yaduhu. Iya kan? Nah, wa yasriqul habla fatuqta'u yaduhu. Telah menjauhakan dari rahmatnya oleh Allah akan urang nang jadi maling. Padahal nang dituntannya sabigi aja intalo. Ha, sabigi aja intalo. Apalagi ayamnya nang rahat maharam nitu, nang diambil ditinggali pulang surat. Heeh. Haraguakan dulu lah aja. Hintalunya, hanyar kena tuti pulang ta. Ya Allah, loco banar maling itu. Itu kejadian di ilir sana, di Pakoman parak Kampung Karamat ta. Ayam haram, ayamnya diambilnya, maling ini gali surat, ayamnya kami ambil jar, hintalunya haraguakan dulu. Nah, apa ada nang kahilangan ini terbalik tertawa. Lalu kalau locoan malingnya. Ditatak tangannya atawa menyuntan akan tali, ya kan, ditatak tangannya. Qala alaihi wasallam fil khiyanah, ayatul munafiq salasun, idza haddasa kadzaba, idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Qala alaihi wasallam, la imana liman la amanata lahu. Kada sempurna iman nang kada amanah. Kada lamun hilang lalu kada. Sebab itu amanah itu cuma far'un min sab'ina furu'il, apa, min sab'ina apa, syu'batan minal iman itu. Kan iman itu jar anu labih 70 lo cabangnya. Di antaranya cabangnya amanah. Lamun kada amanah, takurang cabangnya. Jadi maksud la imana, imanan kamilan. Artinya kada sempurna iman bagi orang nang kada ada amanah. Qala Rasulullah sallam, la dina liman la amanata lahu. Tidak ada agama nang sempurna jua, ya kan? Ha? Bagi orang nang kada amanah baginya. Wala salata wala zakata lahu. Sumbahyangnya, zakatnya kada sempurna jua. Al hadis. Qala Rasulullah, bah, berat banar amanah ni lah, tugas nih. Salasun muta'alliqatun bil arsy, ar-rahimu taqul Allahumma inni bika fala uqta. Wal amanatu taqul Allahumma inni bika fala ukhana. Wa ni'matu taqul Allahumma inni bika fala ukfar. Ya Allah, ulun ini jar si rahim nih. Artinya napa? Nah, anu, dengan sampian, maka jangan sampai ulun ini diputus urang. Ujar amanah, ulun ini dengan sampian, jangan sampai ulun dikhianati urang. Nikmat itu jua ulun dengan pian, ya Allah, jangan sampai ulun itu kada disyukuri. Wa amma iqtita'u amwalil muslimin bil aimanil fajirah wa syadidul dzunub, fadzalika minal kabair. Dosa besar urang nang maambil harta urang dengan secara sumpah nang palsu atawa saksi palsu. Wa fihi minal wa'idi syadid al-ha'ili, artinya nang manakutkan, ma la yakhfa. Qala Rasulullah, man iqtata'a mala akhil muslim biyaminin fajirah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Artinya menyiapakan. Qala Rasulullah, man halafa ala mali imri'in muslim ghairi haqqin laqiya Allah ta'ala wa alaihi ghadbanu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, thumma qara'a Rasulullah misdaqahu min kitabillahi ta'ala, innal ladzina ishtaraw bi ahdillahi alaihim samanan qalila. Ila akhir ayat. Qala Rasulullah, al-kabairu al-isyraku billah wa uququl walidain wa yaminul ghamus. Barmila dosa nang paling besar itu yaitu syirik dengan Allah. Nah, ini kita nang takutan banar nih. Nah, kalau kita semalam disuruh bertawakal tu kepada Allah, jangan bertawakal kepada makhluk. Sebab itu ngarannya menyekutukan Allah. Jadi lamun urang alim, jangan bapegang kepada ilmunya. Buktinya, mbahnya pak bailmu, rasa selamat sudah. Misalnya ada bisi ilmu nih, penjaga diri, ya kan? Rasa selamat berarti orang tu berpegang ke mana? Kepada ilmunya itu, baik ilmu itu ilmu kebisaan tangan seperti taukun, tahu taukun? Ya, kuntau. Jangan berpegang ke situ. Ya, kalau bahari ada kan nih di Tangholon-holon nih, bahari tanggal 17 Agustus bahari ada ya nih. Orang harat banar, baju hirang, salawar hirang. Hah, kopiah hirang jua. Sudah baju. Napang nih tuh. Babun Nawakil. Ini haratnya. Siapa nang masuk jar? Nampar unda. Ada kan anak halus jar, jual gula gaib, masuknya langsung tamparnya butuh sudah. Kena, ujar lain kenapa kena? Maka gurunya, anu apa harat banar kuntalnya, kenapa kena? Unda balum siap jar. Jawabannya balum siap. Jangan bapegang kepada ilmu. Jangan. Ilmu itu masih makhluk. Ya kada? Ya kada? Nya urang nang alim ni diuji dengan ilmunya. Pabila inya tapegang ilmunya, itu mensekutukan Allah dengan kebisaan, dengan kepintaran, dengan pelajaran, dengan ilmu tadi. Hati-hati banar, Kak. Artinya, aktsarun nasi hijaban al ulama liwuqufihim ma'a ulumihim. Coba baca Iqadul Himam, ada tuh tulisannya itu. Buktinya karena mintu menyanu rasa salamat sudah. Hanya beres itu tuh pang. Hati-hati banar, nah. Kalau urang paibadat ja, nah, diuji lawan ibadatnya, mbah paibadat rasa surga sudah. Firdaus lagi. Ha, mbah pegang ka ibadat. Buktinya, limbahnya kena ada halangan ibadat tadi, tatinggal garing kah apakah, hambar kuluman, artinya rasa jauh dari surga, berarti, nah, itu tah. Itu kan hanya ada bukti semuanya. Urang nang bapegang lawan kasehatan. Kalau mantan aja, kadang-kadang menangis. Dosa nang paling ganal dan dosa nang kadada ampunnya, tidak ada maafnya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah Ta'ala tidak mengampuni syirik itu. Misalnya, hati-hati banar ini nang tawakal lawan Tuhan ini, jangan tawakal kepada ilmu, jangan tawakal kepada ibadah. Tapi ilmu itu dikaji dan ibadah itu digawi. Cuma jangan diulah Tuhan. Artinya disandarakan keselamatan kita ka situ. Nang banyak tabicara tawakal ini masalah rezeki aja, padahal ilmu lawan ibadah ini nah. Bukan urang nih misalnya sudah ilmu dikajinya, gawian ibadat aja. Ya kalau nang penting dijagaakan jangan sampai terpegang ilmu, jangan sampai terpegang ibadat, itu nang penting. Mun urang berusaha memang sudah lawan usahanya. Kita ini bukan urusan itu, kita ini urusan ilmu ibadah. Jadi nang penting janganlah terdinding dengan nang ada lawan sorong nang ilmu lawan apa? Ibadah. Ya kalau termasuk afatul qalbi jua ngarannya itu, bahaya di hati ngarannya. Bapagang lawan Yasin nya nih, banyak tabaca Yasin, bah, pokoknya unda selamat hari ini. Sekalinya manya turun, hara badahulu tasumbalih. Heeh, harayan nang melaur, pina kadada tagugur, kada napa-napa. Iya ta, mana ka Yasinnya tadi jar? Mendustai unda ja, nah, pulang. Buktinya kena mbahnya kada tabaca Yasin, unda kada wani turun hari ini jar. Ham, kada wani turun, asa hambar turun aja rasa berbahaya. Nya ada bukti semunyaan, ada ciri semunyaan nang urang tu tasalah pegangnya. Kita ni ya jarang tapikirakan nang kaya ini, nang hati kita ka sini ka sini jarang nang taitihi itu nah, nang taitihi nang tadi tu pang. Dimapa supaya jangan sing garingan, dimapa supaya jangan sing matian, dimapa supaya jangan kurang duit bertambah terus. Ke situ aja pikiran kan, kada lagi nang dimapa nang supaya sorong nah jangan termasuk syirik lawan Tuhan, tapi tapikirkan mengaku kada, mengaku kada, jarang, biar ada sudah ilmunya kada tamutalahi jua. Inya kita ni nang membicarakan ini satumat banar waktunya, tabanyak isi nang lain, jadi talahnya. Ya ka kasetnya tertutup pulang ya nah, nang lain. Wa uququl walidain, nang kadua durhaka lawan ibu bapa. Durhaka itu ujar guru manyakiti hati termasuk pikiran lah, atau manyakiti badan atau keduanya lalu, itu nang ngaran durhaka. Maka itu pang urang bisi anak dari dalam ikam bisa beranak lah? Kada. Kalau bisa beranak pas dah. Nyaman dibuat di wartawan. Nah, urang bisi anak ini kan kadang-kadang kita ya kalau lah kurang guring, kadang-kadang lapar parut. Lawan anak tuh bisa kalau hati kita tenang. Asa ada sedikit nang kaya marah mintu ada kalo, ya kalo? Nah, ya kalo? Maka pabilanya ada sadikit aja lawan anak, katulahan kada anak tuh? Katulahan kada? Hah? Dalilnya ridha Allah. Pabila abahnya lawan umanya tu ridha, anaknya salamat. Pabilanya hatinya itu kada ridha, ya kalo, ada sedikit panas tadi, ya kalo. Nah, kenamnya. Kenam. Hah? Kadang-kadang anak tu nang lagi halus itu, nang lagi halus, nang lagi menyusu itu nah, nang menyambat nenen kan belum bisa lagi. Hah? Karena demam berdarah misalnya. Hah? Ngiar-ngiar kalo tah? Ngiar-ngiar, ringut-ringut, ya kalo. Sorong nih, handak makan kada kawa, kada sampat, handak guring tabangun, ya kalo. Bisa nih hati kita nih, bisa hati kita nih lawan anak tuh. Lalu kasihan katulahan inya. Karena kita tuh lengah. Handak mamakai nang ridho nitu nah, sabar. Ridho. Nah, handak mamakainya ini. Sasar baganal, kena baganal jua kalo. Sasar baganal, baganal jua kalo. Imbah kena inya bisa bajalan. Ya kalo? Ya kalo? Bisa turun kena tangah malam. Ya kalo? Baganal jua kalo tah. Nah. Kita manjaga hati kita nah supaya nang jangan tasariki lawan si anaknya nitu. Ya kalo? Lawan kita supaya nasihat banar ja, nasihat haja nang jalan, tasariki kada. Handak mambagi nitu, tasariki kada, cuma manasihati ngalih banar. Nang kabanyakan kada nasihat lagi, mamai. Artinya marah tuh. Ada gitu bang, kada nasihat. Nasihat itu adalah kasih sayang. Bujur kada? Hah? Ini ujiannya nih, ujian kita bisi anak nah. Mun beranak kada pang kalu kita lah. Nyoba belakian. Apalagi nang macam-macam. Manya sudah nang Ada kalo jua di hati kita tu kena, ya kalo lah mesti ada di hati tu nang itirat tu adanya, itirat adanya tu ada di itirat tu nah. Dimapa ya mamakai nang sabar lawan ridho nitu nah. Nasihat jalan, sabar ridhonya tetap. Jangan sampai nasihat hilang, gantinya mamai. Jadi sabar ridho hilang lalunya. Nang ngaran artinya bacaan raditu billahi robba tah kada gampangan, nyaman membaca raditu, tapi gawiannya maka, caranya maka. Nang ngaran falakal hamdu ala ma qadait tah nyaman dibaca, apalagi suara datang nang kada sarut, mic-nya bagus pulang. Heeh, nang makmumnya banyak, uma ya bana Arab tolen membaca falakal hamdu ala ma qadait. Jana. Tapi ada sekalinya. Ada pakainya. Ada sekalinya. Nang nasihat itu tetap nasihat, ya kalo? Ya kalo? Nah, nang ngaran ridho lawan sabar tu tetap. Nang ini urangnya nah, nang ini gawiannya, gawiannya nini jangan dibujurakan, urangnya nini jangan diapa-apai, handak mamisah tu macam apa? Amun kada ta'anni wa tasabbut wa tawaqquf, ya kan? Lamun ajalah kada kawa. Nah, itu. Uququl walidain tadi, ya kah? Nah. Tinggal uma lagi sikung, ini uma nih. Dilihatin tambahnya sidin pina-pina mandam, takutan banar aku. Bilanya uma mandam, takutan banar. Mun sidin pina senyum aja, macam nah, alhamdulillah. Ridallah fi ridal. Malah ulun apa nih, kadada anak, urang anak anu uma jar, anak nang anu kadada jar. Nah, artinya nang itu ini, ya lah, tapi aku merasa bisi anak nih ada kali di hati ta. Nang anak ta, apalagi nang saurang nang kaini nah lah, bilang berapa hari sudah kasih guringan. Makan bilang, ya lah, nang sepecah ini nah. Anak pulang nang ngengot, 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 ini minta hambal, ini minta anu. Ini. Ih. Nah, itu tadi pang. Apalagi dalam hati, ini bupati nih, berapa anak sidin? Pian bisa kami hitungi catatannya berapa se-Martapura nih? Hah? Berapa, berapa? Ya. 500.000, 1.000 aja ulun takuni pian, Bapak, yuk. Nang sekira jangan tasariki apa itu nih. Kada gampangan lah. Ini macam-macam tadi pang, seikung aja macam-macam tingkah lakunya. Mudahan kawa ya, banyak-banyak minta ampun mintuha lagi. Mbah kita nang tadi nang kaitu nah hati bisa penyarikan macam-macam. Ya Allah, mudahan banyak minta ampunnya ya. Kawa tagawi habis ya sudah. Uququl walidain wal yaminul ghamus, sumpah nang palsu. Itu dosa besar jua. Nomor satunya tadi mensekutukan Allah. Jadi kita jaga banar tawakal tadi, ya kalo? Ya kah? Jangan sampai kepada ilmu, kepada amal, ya kah? Apalagi qala Hafiz Al-Munzir, summiyatil yaminu ghamusan li'anna taghmisu sahibaha fil ismi fid dunya wa taghmisu fin nar fil akhirah. Nang jadi sumpah palsu tu bahasa Arabnya ghamus. Arti ghamus itu kan meninggalamakan. Karena sumpah palsu itu meninggalamakan akan nang ampunnya ke dalam dosa selama di dunia dan meninggalamakan ke dalam neraka lamun kena di akhirat. Intaha. Wal yaminul ghamus hiya allati yaqtati'u bihal insan syai'an min mali akhihil muslim wa in kana syai'an yasir hatta qala sallam walau qadiban min araq. Artinya qadib napa kita tangkai ya kah? Daripada kayu erak. Kayu erak nang rajin diulah orang sugih. Artinya kita tu kada boleh sama sekali mengakui gitu orang itu dengan sumpah. Inya putusan mintu kan namanya sudah ka jaksa, siapa bersumpah menang. Jadi inya wani bersumpah, bolehnya bersumpah gitu, inya ampunnya padahal gitu orang tu. Jaksa napa ada berlaku atas nang kaya itu pang tadi, ya kan, apabila orang bersumpah, inya menang inya bisa. Padahal palsu sumpahnya. Wa amma iktitam min awalina bi syahadatil zur, adapun saksi palsu, fa in syahida bi ghairi bi syahadatin batilah fa ya'malu biha wa yuridu fa ya'thamu masyhudu lahu wa syahidu fa yakunu syahidu ala misli dzalika mimman ba'atha bi dunya ghairihi. Dua-duanya sama ya kan? Nang menyaksi dan disaksi ya kan? Kan nang menyaksi palsu tadi sudah nyata aja. Nang disaksi ini berdiam aja. Wa syahadatuz zur min akbaril kabair kama fil hadis sahih sallam adalah apa? Syahadatuz zur al isyrak billah, sama aja. Adalah aja kita meimbangi. Syirik lawan saksi palsu sama. قالها ثلاث مرات. قال سلام لا تزول قدما شاهد الزور حتى يوجب الله له النار. Memasukakannya kita. ومن أكل أموال الناس بالباطل ما يأخذه الحكام والعمال من الرشا والهدية ورشوات الحكام وهدايا العمال من الحرام. ورشوات, ya kan? Riswah, riswatun lah. Dan setengah daripada harta nang haram, maambil harta urang dengan kada sebenarnya, yaitu yang diambil oleh hakim dan anu petugas daripada anu sogok tapal, ya kan? Atau kata lain anu apa ngarannya, duit anu napa ngarannya ta? Amun urang nang anu tu pamanasan lah, urang nang handak batinju macam-macam. Ini ngarannya apa? Duit napa ngarannya? Lain, ada bahasanya lagi. Napa ngarannya tu? Parangsang. Mbahnya diuntuki parangsang tu mau aja anu, basigra. Wal hadiah, kata-katanya hadiah. Padahal hadiah itu kan ada urusan apa-apa. Ini ada urusan. Nah, samunyaan itu adalah haram babanaran. وقد لعن عليه الصلاة والسلام الراشي والمرتشي والرائش وهو الساعي بين، والرائش minta، وهو الساعي بينهما. Rasyi artinya nang manapal, murtasyi menerima tapalan, warrais yaitu parantaranya. قال عليه السلام هدايا العمال غلول. Ya kah? Haram artinya. والعمال هم الذين يستعملهم السلطان على الأمور. ومما يتأكد الاحتراز عنه ويتعين على كل مؤمن أن يصون نفسه منه مسألة الناس إلى النار أو الحاجة الشرعية إلى النار. Setengah daripadanya sesuatu nang kita disuruh banar menjaga diri. Dan hendaklah kita itu napa bahimat memelihara diri daripada nang ini, yaitu minta sedekah. Minta sedekah. Diharap jangan, artinya jaga, jangan sampai kita tu minta apa? Nah, ولا غنى عنها, ya kan? قال رسول الله لا تحل مسألة لغني ولا لذي مرة سوي، والمرة هي القوة. Nah, وقال عليه السلام لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس على وجهه مزعة لحم, ya kan? Ini kisahnya minta, minta, minta sedekah itu, Bang, lah. Lamun kita kada meminta, urang membari, itu apabila kada diterima, hukumnya sombong. Kita tak kada minta, urang bari, ditolak, hukumnya sombong. Rasulullah kada bisa menolak hadiah. وقال عليه الصلاة والسلام مسألة الغني نار، إن أعطي قليلا فقليل، وإن أعطي كثيرا فكثير. وسئل عليه الصلاة والسلام عن الغنى الذي لا تحل معه المسألة، قال: قدر غذائه وعشائه. قال عليه الصلاة والسلام: لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب خير له من أن يسأله الناس أعطوه أو منعوه. Lebih baik kita itu ke belakang rumah, ya Allah, mencari apa? Kayu. Nah, قال عليه الصلاة والسلام: استغنوا عن الناس ولو بشوس السواك, ya kan? شوس السواك, napa شوس السواك tu? Artinya bausaha mambarasihiakan siwak urang. Kan siwak urang tu kan biasa kayu erak kalo, bakas dipakai tu ada kalo sini rigat kalo. Nah, lalu kita mambarasihiakannya itu nah, maambil upah. Lebih baik kita mambarasihi itu maambil upah tu daripada kita minta sedekah. Jadi jaga banar jangan sampai nang sisu, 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 sisu. Ya. وقد رأينا أن نذكر هاهنا شيئا مما ورد في تحريم الخمر وذمها. وهذا الموضع من الكتاب من أحسن المواضع لذكر ذلك، لأنه في ذم الكلام على البراهين المحرمة من المأكولات والمشروبات وغيرهما. Nah, وغيرها. والخمر من الأشربة التي حرم الله حظرها ونهى عنها في كتابه المبين ورسوله الأمين. Ini masuk kepada pulang minuman nang haram, ya kan? Seperti napa? Arak, ya kan? Dengan situ jawab Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, jadi kita insya Allah anu Ahad di muka aja kan pulang. Jadi hari Kamis di muka ini lawan malam Jumatnya, sebab itu masih napa? Isyraq. Tasyrik itu isyraq aja, tasyrik itu. Haji tasyrik lah. Ujar habar telepon, ujar habar telepon. Sama aja Mekah lawan kita. Artinya isuk namanya Arafahnya, Salasa namanya hari rayanya. Nah, jadi kan Arba, Kamis, Jumat tasyrik kalo. Nah, itu. Jadi kita ni baampun maafan, beredoan, kada nang dua kali setahun aja pang kada. Ini selama-lamanya nah. Sama-sama doakan mudahan apa beselamatan dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa Muhammad. Masya Allah, la quwwata illa billah.